allai helpu fy mhlentyn I ddysgu mwy o eiriau? Mae rhannu llyfrau gyda dy blentyn yn helpu ei ymennydd I dyfu, gwneud cysylltiadau newydd, dysgu geiriau newydd ac yn creu cysylltiad cryf rhyngych chi. Edrychwch ar lyfrau stori gyda'ch gilydd. Does dim rhaid darllen y geiriau ar y dudalen. Dilyna ei arweiniad a siarad am y lluniau. Efallai fod rhywbeth doniol sy'n gwneud i'r ddau ohonych chi chwerthin. Gallech chi geisio siarad am pam mae rhywun yn edrych yn hapus neu'n drist. Os bydd y blentyn yn troi at rhywbeth arall neu os bydd yn troi'r tudalennau'n gyflym iawn, paid â phoeni, mae hynny'n normal. Gad iddo ddewis y llyfr y mae eisiau edrych arno a gad iddo ei ddal. Mae'n iawn rhannu yr un llyfr drosodd a throsodd. Mae'n helpu dy blentyn I ddysgu geiriau newydd. I gael tips ar sut I gael dy blentyn I siarad, ceri llo.cymru/siarad gyda fi.